peas, मटर, ginger, ginger mean अदरक, garlic, garlic mean लहसुन, chili, chili means मिर्च, yam, yam means कच्चालू, bitter gourd means करेला, onion means प्याज, greens means साग, लुफा means घिया तोरी, potato means आलू, turnip means शलजम, cucumber means खीरा, okra means भिंडी, kohlrabi means गांठ गोभी, white radish means मूली, brinjal means बैंगन, carrot means गाजर, pumpkin means कद्दू, mint means पुदीना, spinach means पालक, tomato means टमाटर, cabbage means बंद गोभी, gourd means घिया कद्दू, coriander means धनिया, cauliflower फूल गोभी, beetroot means चुकंदर, beans means फलियां, lettuce means सलाद के पत्ते, eggplant means बैंगन, celery means पतरसिली, French beans means फ्रांसीसी फलियां, asparagus means रसीली कोंपल वाला एक पौधा, broccoli means गोभी का फूल, mushroom means खुम्बी, sweet potato means शक्करकंदी, corn means मकई, green pepper means शिमला मिर्च, red pepper means लाल शिमला मिर्च, curry leaf means कड़ी पत्ता, fenugreek leaves means मेथी, taro root means अरवी या अरबी, radish means मूली, asparagus means marchoba, Brussels sprout means बंद गोभी, courgette means हरी तराई, green bean means सब्ज फली, leek means हरी प्याज,